Tuni hun a hin ground report, TC Network, Lamka sunga Nute Bazar ti mai le hen, thil chom chom bol ding um le le, me hi nisin a poimo chi khat ahi ziakin, me lampang hi bol le ti hi ngaitona um ziakin, ground report a mun in, a mun ding ahi le, Lalvom Bazar ahi, Kinepna Bazar ahi, chule New Bazar bus parking a mejokna shed khat le Nute Bazar a lin pen. Hiche chu ibol ding ahi. Hiche tak a chun me bang bang a um em, ningkum rate toh tukum a rate bang gol a kikhe em, mejok te hin insung, mejok a hin insung etkol thei ahem, ti ho vel, a jok te ho toh, chule a chutna mun ho, thil chom chom a hahsat dan, a nop dan te ho, nute kihoupi thei thei hung kihoupi ding ahi. Lunglut takin hiche ground report hi mipite entha chet dingin ka hun chil ahi. Ha? Nang bang chu ma? Hello. Tuhin Rek Thangjam Road a Kinepna Bazar a ka um a. Nute hin nisin in me ajok u, hiche hi insung chopna amat ngei dingin gincha ka um a, tak a hin Nute Bazar ti tai ti. Me jok nu khat a um a, ama hi va kihoupi va kitin. A thil jok te ho hi jongta um a, jole kopi um a. Chun, chi hi bang be, Hawai tharak. Hawai tharak a um a, alu a um a, chijou a um a. Ahile, nu, nang hiche tak a dor a la chut ti mai ti me la jok hi kum bangja vel ahi ta di? Kum ni ta. Kum ni hita. Hiche tak a um sa le hilou le gal a ti mai ti pao melse hilou in mo. Gal a hung jam a tak hi me jok la hi em ahilou ahile? Gal a ka hung jam e ti. Hoi tak kho pat a la hung? Phai lam a. Imphal a. Oh, ahile, tuhin hoi tak a la pansa? Salbung lam a ka pansa. Salbung a pansa tak. Mongkol khopi a. Oh, oh. Ahile, hiche ho hi la jok ding a la lak son hi ti hi mo. Jongta, jongtha ti tai ti. Hiche hi bang gol a la hisap? Hichu a bok a hi bangja, ijat na hisap ham? 100 na ka joh hi chu. 100, nang lak a ijat a? Ka la chu mo. Bok thum a chu 200 a ka la, 100 na ka joh. Oh. 100 na ka joh, 300 ka khoh tina ahi ve. Oh, ahile tuhin a hung pot til ti tai ti mo. A hung pot til toh, tu lam hi a kichai kon lam ahi ta. A rate hi bang gol a kikhe em, a hung pot til kha hak jo em, ti hi kikhe mama jeng tua i hong ta na. Oh, kiman ta na. Kiman nai ta chu. Oh. Ahile adang, hiche hawai tharak ho hile, la lak son hi jel ding hi mo. Nangin la lak na hi kg a bang ijat an la la, ajole na jok teng le ijat a? 70 a ka la, 80 na ka joh. Cheng 10 lo na. 10 ka lo. Hiche ho hi, eiho Lamka mi in a bol ahi di, mai lou le, lam a Kwakta, lam a Pangal ho, a pat hung kitol to chi ho khu lak son ahi di, ei mi bol ahi di? Ei mi bol te ko a ju a ju kichai ta na. Pangal te na ko. Pangal te ho. Ahile hiche Malcha ho hi, tu hi chu alep ga tamai thei hi mo, akhai lam ta. Alep, aga akhai lam. Ahile, jo hi, ei thingtang lama, Lamka lam side kibol ho hi ding ahi mo. Ahile, jo hi, thak le thak bek talou mai thei hi. Nou khat hi bangja hisap ahi ti? 50 a kajoh chu. Nang la lak phat le? Ka lak phat le mo. KG a 300 a ka la. Oh. Nou a ka te le 400 ka khoh. 300, 100 vel lou kinai chu mo. Ahile, KG 100 hi, ni khat a khot jou chang chu le um tho nan tin mo. Ahile tangpi chu kikhong jou lou mai thei hi, hapta khat. Chutai ti. Hapta khat le jou kikhoh. I khot lou. Ni khat le KG 2 ham khat bou kijou. Oh. Ai, a khuti hi le chu. Thil hi chu bol lou sanga bol hi chu apha himhim hi mo. Ahile, jo hi eimite bol ahi ti lou le, Kwakta lama apat hung kipan to ahi ti le. Eimite bol ka la ahi chu. Ahile ji hi, hiti hin, hisap a KG, nang la lak phat tak ahile, a KG a la hisap tho ahilou le, bang he a hisap, la hisap dan hi. KG a ma. Amau ten KG a 45 i pe uva na. KG 4 a chu 100 ahi ta mo. Kin thum a 100 na ka joh. KG 1 la uva le 40 a ka joh. Ahi ta. Neo khat a pun deu a lak phat le chu. A pun deu a lak phat le 30 jong ka pe. Ti kho, a kin je lai chu mo. Ti hin, ei en hun va bol a, a hun ga pat a kha kibol hilou, mi bolsa kilason kijuk tina hi mai mo. Ahile kipak um tak jeh e nu, la hun lul tak mai, keu hi TC Network te kahi uva mo. Kei hin bazar a nute me jop ho hi chang chang le mite hon ki en nom sak ahi jeh khan a rate hi, ka het nom jeh u ka hung bol le hun lul tak mai lipi jing ka kipak e o. Kipak. Dan iti gol in jeh tak hi kinepna bazar ahi. Nute hin jingkal a kipat in, sun nitum in, nitah khothim chan in tak hin me ajok u, iti gol in insung etkolna anei u ahi jeh in me, thingtang me, chikim a um a. Chutak a hin tu hin ji hin, nachang a um a, bepal ti ho, tomato ti ho. Ji ho hi bang che kiti ta kha. Anjou che. Ji hi alom a bang jat he, lom khat ahi. Oh, la lak son hilou le, ji hi lak son je lou. Ale hi bang gol a, la lak phat tak ahile, hiti hin, ji 20 hile lom thum vel a hin. 50 ti vel a mo. Oh, bang tak hin leng masel a um a. Ji hi bang a kiti ei pao a hin. Bora chang, bora. Bora toh kikang sek ho kho hi, Meitei ho chu nakukpi ati u ahi, ji hi. Alu ngat. Alu ngat hi KG a bang jat a kipe em? 50 mo. Ji hi a rate hi mo. A kim hun, a kal hun a um e alu hi. A um e, jo kung le 100 val a kijo. Oh, tu hin a, 50 kijo. Tu 50, ale a nop hun ti nai chu la mo le. A nop ve kha. Kopi le a um a, maroi. Ahi. Lama hin thingtang pa a hoi mama in sijou a um a. Khen, dor neinu hi va potdoh kimai thei hi a um pon. Ji lama hin, me Kai nei lou. Dang bok en kit hitin. Akai. Akai nei lou. Tak a hin bal hi mo. Ahi la, bang gol hisap a la jong he, KG hisap a he. 50, KG khat 50. Ji hi, mi dang a la lak son mo. KG khat 50. Ale, aman a kim hun, a kal hun a um e ji hi. Um tho ve. Oh. Ang tun hak tung ko le kal le ma. Tu hi a kichai lam, a kipat hun a he le a um. A kichai lam e ta. A kichai lam hi ta. Oh, tu hin chu neo khat aman hak deu ta ti nai chu. Bal hi le a chi a tam a mo. Ji hi bang bal kiti e le ji hi. Kolbot. Kolbot kiti mo. Oh. Ji ho hi nang hun a um he lou le la lak son a he. Lak son a he. Oh. Chun. Ji hi, bang ahi ta kha i pao kha. Changkha. Changkha hi chini chi thum um chu mo. Hi a jom te mo le. Ji KG a bang ja hisap mo nu. 80. Ale tu hi a ga jing thei hi bang ti hu vel a. Ningkum a kitu kha a thi lou a ga tina he le ahilou ahile. Tu hin March hem hi pan hi tu a ga ji ti a um thei jing hi mo. Ji hi khoi taka pat a, Pangal te hung puk, ahilou le eimi te hung puk kila. Ahile amahon achin dan u hi December vel a kha kiching, hoi taka tui kipe hi mai thei mo, tu aga jing thei hile chu mo. Hi kg a 80, half kg a pum pum ai ti vel la pe thei u e. Ahile ji hi aman, ji kha vak, choi vak te chomcha khat. Ti kha la pau di phat ta kai le mo. Ji hi kg a 80 ahile, amal mal ahile chok thei tho mo. Pava chok thei. Ti a pum pum e chok thei ta lou e chu mo. Pava hisap kit di hi ta mai. Ahile ji hi aman akim hun um tho kit e ji hi le. Ningkum a kha, ji hi ti gol chi hi tu hun vel hin bang jat in la la jo ko e. 100 a. Tukum hi akim. Akipan pan ahi di ahilou le. Ningkum sang kha tukum nim jo tina ahi di. Tukum nim jo. Nim jo mo. Ahile tu hin ji hi a um ngal ahile hung um, June, July, September chan um to theng di tina ahi ta ahile mo. Oh, akum tung tona um to bang ti thei hi, o mo ji ho hi. Ji phela mo. Oh. Bol thei um mai. Ahile ji hi man ta mo, da dil le kiti hilou mo mo. Ji ho hi, ningkum masa vel a kitu ho. Hita na mo tu ga jing thei hi. A khal ga mo. A khal ga mo. Ahile ji hi kg a bang jat hisap. 100. Kg a 100 i tho. Ningkum kha to, ningkum a tu hun vel a khan bang jat kipe jo e ji hi. 100. 100 i tho. Kal le kal lou, kim le kim lou, tina ahi chu mo. Oh. Pa khat um a ji hi, akisim kom ahi chu mo jo hi. Pol to bang bang hai mix o a chi akisim kom ji hi. Mi bolsa la lak he nang. Mi bolsa. Bang jat hisap a. Kg a mo? Oh. Ka joh na chu kg a 250. Kg a 250 la jong jeng mo. Oh. Ahile la lak na hin 250 kg chu ting lou phot di hi mo. Ka lak na mo. Oh. Kg ting a ka lak. Oh, ka ti chu. Kg 5. Kg 5, kg 1 a chu 250 ting lou di tina ahi chu mo le. Seng 10. Oh. 220. 30 vel lou ka la jok ahi chu mo. Ji hi ahung thot tha kipat u hin hapta khat vel sunga koi thei di hi ti hin. Koi thei lou, sia mo. Ni ni, ni thum jou vel a se thei ahi chu mo. Oh. Ahile kipa kom e le onu la hun hoi tak mai le pi hong kichibai ti o. Ji tak mun hi iti gol in Lalvom Bazar ahi, New Bazar, Thangjam Road a um ahi. Dan a khan nuten mi ajok ho, chi chom chom, alak son ho le ama hon a um ho ti ho vel i gen jou ta. Ji tak mun hi iti gol in, ahelou le ki um nalai mai thei hi. Thangjam Road a, nidang a, cinema hall iti u, cinema hall pang kha ala hi ahi. Ji tak a hin, thil jouse ti mai le hen a um um me kijok te ho, i vak dop jou a, a rate hita hen lang ningkum a toh tukum a akikhetna, akibang le um a, akikhe lou le a um a. Ji jeh a chun, me chikim ti mai le hen thingtang pa me chikim a um a. Ji khan ji tak mun hi iti gol in Lalvom Bazar ahi, me doi doi mu thei ahi ti chu i vak gen a. Tu hin, kinepna bazar jong hi ka gen khel hi. Tu hin Lalvom Bazar in lut kit in ka tin u, bang gol me um em, vak en kit hi tiu le. Ji tak hi, kinepna bazar, mai chet opposite chet Lalvom Bazar ahi, Lalvom Bazar sunga hin dan iti gol in me bang gol gol, um kit em, vak en kit hi tin u, tu hin vak lut theng hi tin u. Ji hi bang jat kipe he ji hi. Ka vak choi vak te. Choi na, choi na, la nai to kong ho kong to. Oh, 50 mo ji hi. Thingtang lam pat hung kilai chu mo. Hei Thanlon lam pek a mo. Thanlon lam pek a. Oh. Amau kinga la lak phat u le, la lak son ahem ahilou ahile. Ka lak son u. La lak son. Amau kinga ba. Ye, amau hon jong un, hon Gari an thon u mo. Hoi a kipat a chu kila son. Na lak son la jop jel u mo. Jeh hi chu hapta khat hapta ni hong lou le mok se lou di ti nai mai mo. Mok se lou. A hong kha khe lou an puau mo. Hoi kha en a hoi lou chiang hoi ti kipai khia in. Tun hiai bang le kar khat koi le se nai lou di. Khuti nalai di. Ahile mo. Jeh hi ningkum toh tukum hi a rate a kikhin. Nikum a kha thum a ahon piak thei u kha mo. Tukum a ni a kizuak. Tukum a thum a an pe thei lou. Ale tukum chu hak ahi chu mo. Hak. Amau le gam a haksa tak a va hol toh ku hi ti hi mo. Ahile jeh hi, jeh hi bang jat vel man jou di le. Hiai teng chu i kou zuakna dan a. Lom, ka gak dan dan uva mo, lom khat 50 nga a ka zuak u kha. Hiai, 100, 200, 250. Oh, 250 vel. Hiai kha, khat a, khat chauh a hong lei uva ahile, hiai lian pen 50 a kipia in hiai a neo jo doh pen chu 40 chan a pia. Jeh hi ei pau in bang a kiti ta kha, tumbu chu la Mizo pau hi mo. Na tang u. Na tang lum, na chang lum ti di mai mo. Na tang u. Oh, jeh hi a hekha le um ding, hekha lou tampi um ding hi uva, malcha me bol chi a kium a, a jo le me toh hun a tui mama hi. Ahile mo, jeh tak bazar sung hi a chut man ti tai ti. Jeh hi thakhat a hisap he le. A kha khat a hisap. Kha khat a bang jat vel. Kha khat a room khat hia, hia a neo a kibol mo. Vai kikal kha khat a 150 ki. 150. Tun jeh hi kha room ni. Room ni so kai ta chu mo. 1500. 1500 mo. Room khat a 1500, hiai room ni. 3000 ti nai ta chu mo le. Hiai teng 3000. Ahile, jeh hi khenkhat hin mejok ahin insung enkol tampi um tho ding hi uva mo le. Ahile, tu hi ahim him a nang khoi tak a hung kipan le he. Kei Bungmual a. Bungmual a pat hi khun jingkal le matah a mejok ding a la hung sum jel. Nitah lam le ti han chi to jel mai mo. Oh. Jingkal a tangpi a dak ni hong a. Dak ni hong a. San tung mo. Tu hin me hi a season hung um ding hi, tu hin nang la nei hi, jeh tum, na chang lum ti tai ti. Oh, jeh malcha hi phot mai chu mo. Malcha ho hi a rate hi mo. Tu hin a lep ga, a kichai ding kon lam ga hi ta mo. Hiti gol a a keu nai lou, a gop nai lou, a gon nai lou khu mo. A hing a hin tu hi a nop lai khan ti tai ti. Kg a bang jat vel a la kipe. Tulai a chu haksa in hiai te Moreh a hung kipan hin, ei lam a um nai lou mo. Khoi a hung kipan le ti? Hiai Moreh a. Moreh a mo. Oh. Moreh a hi in ei lam a te tua kha a nou sel dek pan. Lou tula te mo. Khuti lai mo. Lou thak a um nai lou. Ahile jeh hi kg a bang jat a la hisap. Hiai kha i kou zuakna a 300. Oh, kg khat. Lam hung kilakna khan. Hiai lam a kipat a hung kilakna chet thei lou nga mo. Oh. Kei hiai mi hung koi hin jing. Khuti mai. Oh, oh, oh. Ale. Hiai te hi deu tangpi mo. Oh. Ahile tampi hung khong in o, ka kipa hoi lou a chibai o le. Ole, ole. Thank you. Hiche chengkol hi nang la va hol a hilou le? Khoi ta ka pat a kihol ahi di? Khosabung lam a. Khosabung lam pat a kihol mo. Ji kha bang choi ti o, please, takin chomcha khat bang kihou lim iti. Ti khan choi. Kg a bang, ji hin khon khat hi bang jat kipe he? 50. 50. Ningkum toh tukum ahin ama a rate hi bang gol a kikhe chengkol hi? Tukum hi hak joi chu mo. Lamai ka pon chu bang nai ti on. Bang ji ka hak ai di go hi la, go chu chu a ju hak a mo tukum hi mo, go ju hak ji ka. Ahile, ba kidong mai te le, khoi ta ka pat a hung kipan nang? Kei Phailin a. Phailin a, taka hi, ji tak jong na ding hi permit na nei ti nai chu mo. Hi tak hi room khat a, a lu man ti tai ti, tha khat a 1500 mo. Chu tha cheng a pi ngai tei tei mo le. Ahile tu hin me hi la nei tam bek pu ai thang lou mo. Aithang lou hi, ji hi bangjat hisap ahile? Pali 50 ka la uva, pathum 50 ka jok. Lom khat. Oh, lom khat, lom khat la ne ko ti nai chu mo. Ni chu la, hapta khat a hin jong jo lou ti bang le um thei nalai ti to hi si hi mo. A lom a, a kg kihisap lou, a lom a kihisap ahi chu mo. A hol ten le haksa tak a va hol hi tho di ven mo. Ahile ji hi Samphok hi. Bishnupur lama. Oh, ei gam a kiching hilou ti nai chu ma. Eiho lama. Milong te na thi noi chu mo. Eiho lam kiching ho chu vat nalai di hi mo. Tuhin a lei hal pan pan le kihin nalai mai thei mo. Oh. Sapthei du ho hi. Jo le la lak son vek hi di hi mo. Ka lak son. Ahile thingtang lam pat a me hung kipan ho hi mo. Atangpi hin jan jingkal matak le hung tung sek ui chu. Jingkal matak lou, nitak lam le hung tung sek. Khuti jo ta. Dak 3, dak 4, dak 2 le kim ti ho. I phat chu le la jok ding ho kha, la me ho kha, la la uva. I lam la chi phat tau le hiti mun hi la koi den mai si ko he, ahilou ahile. Koi den. Oh, koi den. Chowkidar lo ma chu. Oh, oh, oh. Chowkidar lo ding ho vel ngi de hi mo la bol pe lo ding ho. Ji hi bang a kiti ta aige. Aige til. Aige til lai chu mo. Ji le gam haksa tak hung kihol khom. Yo le lak son hi jel di hi mo. Ji no khat hi bang jat hisap? No 50. Ningkum ho to tukum hi a kihak hi kem a man a rate hi? Kihak hi be be poi, tukum a hong bak. Oh, oh. Tam ta lo. A tam ahi ta chu mo. Ahile kipa kome o, ka hung suboi. Thank you, thank you. Mo va kichibai hiti. Hitak a hin thei bang a kiti tak a bom bopi chu mo le. Bom bopi. Hiche kha bak tu bak ti. Anei nu kha, bak tu ging, bak tu ging nang. Ho lo chu. Ji hi bom bopi ahi, thei thu ma, ha? Vom mai chu mo. Vom mai chu mo le. Khenkhat thing inu te khon vi pana kha bi la mang kha uva, hi khan ala kihe den kha hi. Vom bopi, vom bopi. Vom bopi. Hi ji hi thei thuk mama hi, amin ahile chu chu asunga amu tobang khu thum a thum kit ahi chu mo. Chun ji hi i hon a mo le, i hon a chini sol le, atui dan chum chi te hi. Ale ji hi apum aneo alet adung chu hin aman la hisap ui te hi mo. Ji ti hi bang jat ahi ti? Ti ho hi pathum 50. Atangpi in min ahung chote ho hin bang amat pen ane ku chu hite di hin le damdoi kimang ahi ti bang ahi ti? Ji damdoi amat u le khunatna. Oh. Hichu numei hita nang pasal hita le sam sopna, ajo le gu kisup to na na ti tai ti mo, jo khu le acho ti a ding chu apha dan ahi. Amin chu le iti golin vom bopi again hak deu a. Thupi ti mo. Thupi le ti pol le um ahi. Ale ji hi gam laka le anai tu ma um lou hil chi ding hi mo um dan. Hing lit nam pa dong ki. Ji hi nang la va lo hai mai lo mi lo? Mi lo sang pu ka chu. Ale ji dim khat hi bang jat vel hi di? Alo le aman la pi ka, ahe mai lo la. Aman a va lo tak hin nang koi tok la jot pi ahi di? Ki order mo, ahung tun tak le bora adim ahi le 500, 600 ti vel ki. Ji bora dim khat ti tai ti. Ji khu la jot jo sung hi a sot em? A sot thui, adoi a um le chu ni khat ni ni kijong mo. Khuti mo. Ya. Aleng ahi achar a sim te ding a chu ni khat a kijong sek tho chu. Tu hi aga hun. Tu hi ahun lai. Ahun lai tak ahi chu mo. June, July vel khu hi le kilom ahi le tu hin kho khal lai tak ti tai ti mo. Ahi jikin. Ji hi ningkum, ji hi la jot nau sot ta di hi mo le, ningkum khat to tukum hi a rate akibang em le? Kibang tho, le aman, apum ahoi le aman neo khat tam deu mo. Ahoi lou le, ji hi chu ahoi bek pu aneo le tam a mo. Aman chu tom deu ahi chu. Ajeh chu ala son te ding a le ahoi lou tak le la ut lou mo. Nek ding sanga chun damdoi a mat ding ahin achar chu ti chu mi ta le mo, achar chu nek ding ahi tho ahi le. Ti hin vak la ka vak Sem cake a vak nek jing ding hi khut me ti le nek jo haksa hi. Damdoi ding na chu kikhong tam pen mai thei chu mo um dan hi. Thei jok ten mo, a ke ta, a tui an, a tui le la, a ha chu cake sa kijok. Glass khat a 20 ni kijok a chu. Ahile nu, nang u sei khoi tak tak hung kipan lai ve? Keu mo, keu Tuibong a. Tuibong a pat a hung keu e. Ji tak a hi, quota ti mai ti me jong na di quota la nei mo a? Ahilou ahile, loi te la. Keu te gel hi van la hung keu chu. Me jo kitho ti le mo Tuibong a, kitong khat ho nau chu. Ama hi a chu na tak hi chu ai chu. Ama hi chu dik tak ai, nei nu kha kisel sel la kihe bek lou e. Kipa kom e o nu. Ole, ole. Chibai ba kibol ti ve o. Thank you, thank you. Ani, tu hin ji tak hi Lalvom Bazar ahi, Lalvom Bazar a chun me chi chom chom, thingtang lam pat hung kila, ahilou le hun a pat kibol, ahilou ahile, pangal te na hung pop me chi chom chom, i vak en tha jou a tu hin, hi dang a, bus parking i le ti se ko, bazar me jokna dinga, shed kisa neo chu khat chong khan malcha jokna um a, ji malcha jokna chun, va kiva lut le ti hi, lunggel ahi tu hin malcha jokna va kichen tin jo phat tak ahi chu le nute bazar a lut thei hi le, hon dung jui kit in tin kilut kit ding ahi. Tu hin, New Bazar bus parking a malcha jokna in van chi va kitiu le. Dan a i gen gol a khan, ji tak hi New Bazar bus parking a, nute bazar chu ahi tho a. Le tak a hin malcha len ahi ziakin malcha rate nisin i poimo malcha ahi ziakin, neo khat rate um dan hi ningkum a toh tukum a hi bang gol ahi em ti hi va kan le hen ti nop um a. Ziak a chun nute khat pen pen a kiman pen pen va kihoupi le ti chu ahi. Nu boi le chun le ji hi vak choi vak te microphone e o. Tak ahi ti gol in, malcha len ahi New Bazar bus parking, shed kisa hi. Nu masa pen in, khoi te hung kipan le hen a? Kei mo? S Munum a. S Munum a mo? Ji tak a hi la chutna sot ahi tam? Ji ka chutna chu sot te, kum 20 lam ting ti ta. Kum 20 lam ting ta. Ahile ji tak a, hi lam a malcha a la kijok lai tak hi bus parking a la hi lai masang a pat a la chu ta ti na lai chu lam a pat ka chu ta. Ahile, ji tak a hin, la chut man hi mo? Thakhat a bangzat vel hisap? Thakhat a 300 ka sun ui ta. Thakhat a 300. Ti chu a permit nei masat ngai ti nai chu ma le. Ahile ka vak gen nom mo, ka vak dot nom chu hile, malcha hi a kibang pu, a len chi um a, a ngat chi um a. Tu hin ji a len chi hi kg a, kg khat a bangzat vel hisap? 1200 hisap. A hak lai tak a khun bangzat vel a man de? 3000 va, 3500, 4000 ti ong tu. Tu hin 1200 hisap, a kiman lai tak ahi chu mo. Ahile, tu hin a ga hung thak in tin June, July, September ti tai ti mo. Ji vel khun le a hung ga hun a khun a kiu hi a man a down chu mai lou ahile. November a thak hung tun mo. A thak hung tun. August thak hung tung ahi mo. Oh. Je jo cho, sot lou a pat khu neo khat khat hung kim. Ahile ji hi, tukum tu hun chet ahi ti tai ti mo. Tu hun chet toh ningkum a kha a rate a kikhem. Kikhem. Ningkum a kha 2000 val tung ahi. Tu hun chet ahi mo. Oh, tu hin 1200 val ahi. 1800. Hung kiam, hung kiam in mo. Tu hi kiam tha. 1800. Ahile tu hin hung kiam tha so, a kiam lai tak a man tom lai tak ahile. Ama hi, hiti hi a kal tok zel hung khe tha zel. Hung kal ngai le chu kal, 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 kal kit phot di mo. Oh. Ahile ji a nga lam te hi la le. A nga lam te hi le ningkum ho kha mo. Tu hun ho hi 400, 500 ahi chu tu hi 400 a kap chok. Tu hi 400 a. Oh. Man kem na ta chu. Ahile mo. Ji hi, a ga thak a hung a, a hing a ti tai ti. A hing a hung kijuk te khu la cho nangin la pho gop ahi mai lou ahile a gop sa la la. A gop sa ka la. Ji lama malcha lei bol mong mong ho khun a hung hak gam a hung choi suk hi mai thei mo. Tu le je hi a hung tung thak ka la, ka la. Oh, ji chu hile, ji cha, Abora la hisap diu ahi, ahilou ahile a kg. Kg ko phai. Kg ko. Ma. Ahile la lak sona hin nangin. Hi 1000 in ka la. Hi 1000, kg khat a 1000 in la lak mo. 9000 vel hung hisap tina hi chu la mo le. Oh. 9000 vel hung hisap. Malcha hi ti golin nisin a jingkah nitah a ane te mai le hen. Ane lou le chu um tho nai malcha hi ma le le. Malcha hi poimo khat ahi jikin hing a dinga. Hika chun malcha hi, tu malcha nute khat in agen gol a chun a rate hi tu hun a hin ningkum toh te a chun tukum hi akiman ahi ati. Hile gathak a hung lut kit jel phat a kahile, aman kha kibang louvin achang le kim achang le kal tu hin akiman lai tak. Ji bang hi kg a 400, 400 mo. Ji hi le 1200. Malcha hi ti neo cha cha la pek te hoi hi 100 man he 200 man he. 200 man. 200 man. Neo jo te 100. Poimo khat ahi jikin. Oh. Ahile malcha jok ahi mo nu. Insung kichom thei thouvin kum 20 lam la la chut ahi ta, insung etkol, ki enkol thei thouvin la he e ahilou ahile. Thil dang toh la sep khom ahem? Thil dang bangma hilou, kei chu malcha chauh kahi jeng uve mo. Oh. Ti ni ngot a chu kine thei hi la le tu hi khovel lang boi a pan kin a haksa deu ta hi a tin le mo. Oh, oh. Kivang a lam pan le a ting jou ta lou deu lam in. Ahi la, a ting jou poi te vak chop dok kha la bowling di kha la vak um lou ahi ta kahi le mo. Alou thei lou bol ngai. Ahile, ji hi, ya vui hi di hi mo. Malcha hi. Ya kha kikang, a vui. Ji hi nisa a kipho gam tho a. A vui. Kisubung, ji hi kikang gam tho kit mo. Ji hi a mui chu hat jo mai thei mo le. A kikang gam mai. A mui chu sel a 900 ka pe. A mui te hi, ji. Ya kha 500 ka pe. Oh, 100 a ka lai chu la mo. Malcha jok hi ti golin, gal hung um jeh hin sum le, sum kolvei atam mama mai a. Jeh hin dan a, nun agen gol a chun kum 20 val ding veng, malcha ala jok a insung ala enkol ahi. Ahinla gal hung um a mi tamtak lamkai kisit nok tak jeh u hin sum kolvei thei thei na hung vei u hile malcha hin insung, malcha jok hin insung etkol a haksa tai ti ahi. Ahinla bol ding umlou man a kibol ahi ti ahi. Ai, na chu sep le sep lou a kibang pu. Sep himhim ahile. Sep himhim ngai. Aphai ti kha hi mai mo. Oh. Ahile kipa kom tak jet o le nu. Oh, le kipa. Oh, kichibai te o. La thil bol lai kong suboi kha ta. Ti golin tak hi New Bazar bus parking malcha jokna, malcha len ahi jikin. Tuhin, bazar sunga hi ka umna hi pot in katin lampi panga, vak dot thei dinga kilom dol um ahile vak kidong pekin tin jitak mun mong ahin kiche hen ti vang chu tuhin ka gen thei lou phot ahi. Ahile ole nu. Tuhin Nute Bazar, Nute Bazar hi asong toh, asong, song khat a floor toh, ground floor toh, asong ahi jikin tuhin achung lam jo kahi, thei kijokna hi tamjo hi ding hi tak a chun bang bang thei aum em ti hi, ven tha ding, ven tha kit ding hiu. Eiho gam a ji hi umlou phot ahi mai a lak son, tina hi mai mo. Ji hi la lak hi bang gol hisap a kila, hichu a carton box a khu, ti mai len hen, a box a khu mo. 4000. 4000 ahile. Kg bangzat hi di ji khu? Kg 12, 13 vel. Kg 12, 13 vel ahile. 4000 vel la lak mo. Ale box khat khu nangin la hung jop jo ahile. 4000 vel la sen a lak a chun bangzat vel la lok jo di? 1000 a ting jo di? 300 thum a i jop ahile 1000 vel chu lok. Chu ka lok ahi chun. Ahile carton box khat khu mo. I thil chu van i khot ni i khot lou ni a um tho a mo. Hapta khat sunga hin carton box khat khu la khot jou chang um tho em? I, kikhong jou. Oh, khong jou tho. Jo, jouse hin nang la lak son vek hiding hi mo. Ji ho grape, ji ho grape hi le chini chi thu mo ma ji hi. Bang bol hisab a, kg hisab kit mo ahilou le la lak dan? I, a box a hisab a ka la. Ahile, hiti ko grape chi hi a box khat a khu bang jat vel sum a? 1500, 1800 ti vel, bang a jon kibang lou in tin. Oh, pek dan kibang lou ahi chu mo. Pek dan kibang lou. Eiho gam a ti mai le hin a um, eiho hin hiti gol farm hi bol bek pouva. Meitei chule la tu hin amaho thil hi kila bek talou ahi phot mai a. Pangal te nang ko le chu vang chu ila tho a. Ji ho hi eiho thingtang mi a bol lem tho a. Ji ho hi ho khoi tak a pat la lak ahi? Ji orange, komla ti tai ti. China gam a. China gam a ti ha. Ji ho hi. Ahile, hiti gol a thil vang jok son, thei vang jok ahi. Insung kivang jouvin la he tho e? Bang ti la sa? Kivang jou tho. Oh, kivang jou tho. Tuin ji tak a, ji tak a la chut man hi um tei tei di hi ven mo. Tha khat a bang jat hisab? Tha khat a 300. Tha khat a 300. Oh. Chu jingkal hi da bang jat vel le? Thei chu le jingkal lam hin ni nom hi ki um bek lou ding hi, an nek jo vel, ahilou jingkal le kipat tho se kai tam. I, jingkal a chu kipat. Jingkal dak 6, dak 7 vel ti tai ti. Ji vel kho la hung lut ahile, nitak lam dak khothim vel hung kit di mo. Ti khan, ahile, tu ji grape hi ningkum tu hun vel hi to mo. A rate khoi jo a kal jom, a kim jom? Tukum hi a kal jom? Tukum kal jo. Tukum kal jo chu mo. Iti gol apple hi khuti tho. Khuti tho. Thei, ahile, ji la lak hi, tu chunga hung pa hi aman a tom deu ve, ahilou le, la lak na ma jon chom chom chu hi tho le le, a rate a tangpi hin, tu hin sa, ji box khat a hin 3000 vel la lak ahile, thakit ahilou le, thakit son vel khu le 3000, ahilou 3000 ting lou deu, 4000 ting ti ho vel, a rate a kibang tho em la lak? A rate kibang lou. 1800 na i lah chang um, 1500 i lah chang um na. Khuti, oh. A rate kibang lou. Oh, chuti chun a rate kibang lou ahile. La jok dan ahile, a rate, la jok dan hi chu chu, hiti hin, chu ji jat hi mai di ti top hin, la jok dan chu rate kim kal dik lou. I, 300 a chu ka joh u hi, hinla le, a dek tin tan te chu kinem tho. Oh, khuti kit, khuti jel mai ngai mon. Ji dragon fruit kiti ho hi, ji hi ni bang jat vel kikoi ahi ta ti a kilo tha kipat ahin. Sotpi kikoi thei tho a ji hi mo. I, sotpi chu kikoi thei tho. Ji ho le a box a la lak u hi tho mo. Oh. Ahile. Chu khoi tak a um le nang tu hin? Kei Khomun nom a. Kei. I lam side hi mo? Oh, Tuibung lam side mo? Ti hi auto hem ahilou le, i nei pa hem chun gari a hung thak to le hi mai thei mo? Daily a ti chu. Auto hung to mai, che sung lam le ko ti mai. Oh. Ahile kipa kom tak jete o. Oh, ya, ya, ya. Tak hile thei jokna hi tho a tu hin, ji thei jokna hi a fresh vak bol koma vak ne ing di chi mun ahi tu hin le, a suk lai tak ahi. Vak hi kihoulimpi henlang a rate a sim dan ho le a lakna ho ti ho vel hi. Thei hi vak en phot le hen ji hin khongma uma, mangge uma, sarju uma, dan again, vambapi uma, ji tak hin theitui. Ji hi jonmut hi le kilom a ji hi. Theiphak. Theiphak ahi, sarju kha hi ji hi. Thukpi kihet. Thukpi, vambapi ti pen kha mo. Ahi, ji hi a sim sa. Ahile monu. Khongma hi ji nou khat ahi bang jat hisap a la pi hem? Tukum a hi ha ka mo. Oh. Nou khat 50 ka ti. A jok son di te kiang a kha mo. Oh. 300 ka pi. Ji hi nangin thingtang lam a pat a la order hi di hi mo? La order kha, ji hi a jok son di te chu neo khat la kim deu. Ti kha, rate kha, het chi dung a gincha koma. Ahile, tu hin ji sarju hi a tun lai tak ahi. Ji hi bang gol a hisap a la la. Sarju ti hi ji pen. Nou pi 300 a ka la mo. Ji, ken ji nou a khan 50 ka jok a. Nopi chu isang hin neo khat len jo deu mai thei mo. Neo cha khat len jo deu. Ji hi 50 la jong mo. Ahile. Te ho hin, jo hi nang la bol kom vek hita di hi mo. Bol lai hin hun hung lut in tin. Thengtho sihset a bol ngai. Ji hi, tu hin ji glass khat a hin bang jat a, cheng 10, cheng 5. Pakhat 20, pathum 50. Ji hi, ji glass khat a hi, a rate hi kibang vek mo. 20 chet. Ahile ji hin la hel hi, malcha to, chi to, ahilou le bangma hel lou hel ji hi. Tu chu chi, ama chu chi kihel in tin mo. Ji ho hi chu bangma kihel lou di. Hi le bangma kihel lou. Oh. Adei dan dan u so kom sak di. Dei ten tak hi a bang khat mai dung hin tin. Ahile, ji ho hi thukpi ti tai ti mo. Gam, hiti a puma hung te ho le la pedok pe ahilou le ji a, hiti hin, hiti suk nel di mo mo la koi he jo. A puma le ka pedok koi. Ahile hiti hi nek kom jing thei ding la vak bol hi. Mi ahung tho sek e nu. I, ahung tho sek ui. Oh. Ale ji lama bottle neo cha cha um hi bang tui. Tui bu ka kha the. Tui, ji hoi chu thei tui ta poi mo. I, ji lam te the. Ji lam ho hi. Ji hi. Hi kha champra tui chu. Ha? Champra tui. Champra tui. Ji hi nang la sim kom hai mai lo ai le. Mi sim ka la ke chu. Ji hi bottle hi bang jat? 100 ka chu. 100. 100 la jok la lak na hi la. Ka lak na chu 70 vel hisap a kila chu. Oh, 70 vel hisap a la lak. Hi kha nang la jok. Ji hi a sim te ho ti mai le hen, ei lak a hin a sim um mai ve mai lo ai le. Hite chu mo, Mizoram ngen a a lak u hi na. Oh, Mizoram ngen a kila mo. Ji ho hi bang tui hi di le. Ji kha chu mangge tui kei sem ai kha. Ji ho hi nang sim ta mo. La sim dan chomcha la va gen thei te o ji mangge tui hi. Hite chu mangge dong hi mo. A pai khu ka su nel u, ka su bung u. Ji kha tui ka di u le. Ji kha ka su thiang u, ka thit thiang u mo. Hitak chu le a thitna ti dem, thingpi che thitna vel ho. Ponse thiang thiang ho khun ka thit thiang u le. Ti chu ka siam u chu. A rong chu ka un ka kiso. A rong hi nang la sim. Oh. Ahile i hun ni khat thu a sim bottle khat vel ho chu sim dok thei ven ti mo. Sim dok thei a. Ngak ti ho ding lo chu mo. Isu bunga, ti khan tui neo khat sun di. Di a, a tui kha, a ha kha la dok a, ti khan net a thi ngai ti hi mai chu. Hi bang ja vel a la jok. Hi chu le 100 a ka jok. 100 la jok tho mo. Ale ji lama, ji a tui san hi bang. Hi kha thei bu phai tui chu. Ji hi le Mizoram a la la kai tam. Alo, nang ji kha chu ei lama mo. Oh. Bungmol lama te siam a chu. Ji chu machine a kisim hi tan tin mo. Ji chu nang in la sim thu ai jing a mo le. Ahile. Ji hoi chu mok sit ta lo ding ti nai phot mai mo. Mok sit ta lo di. Ahile. Khabang ja ja thim koi the ta chu. Oh. Ji hi kum dang le la sim tho mi ti gol hi. Ningkum a toh tukum a rate hi a kibang em, ahilou le a kal chom hem, a kim chom hem? Kal chom lou. Kim le kim chom diu lou. Oh, ti kha mai mai. Oh. Dan iti golin je bombopi thupi ti pen hi tuchun mi khat in ahung la a nek ding hilou in damdoi a mat ding keng tumna mat ding ati ahi. Damdoi phatak khat chu la hi dan e. Ahile. Sarju hi monu. Ji hi lai ti suk hi. Nou khat a bang jat hisap? Nou khat a 20 tho. Ahile ji hi amin, aha min ten ta ji hi koi sot le hin a sei in tho, sei dei hi la mo. I, koi sot le chu sei jeng di. Ni khat ni ni khel jok thei po ven. Ji mo, a jok jok lou le sun thak di ta mai chu la mo. Apa, hiti hin suk sa a la koi thei le hi pon te mo. I suk sa le chu koi thei tho hi, i suk man le mo. Oh, oh, oh. A hoi lou masa sa kha ka jen dok u, a hoi deu deu kha, a chang in ti khan ka jok jel u. Ahile ji hi bang thei tui hi, asan pen hi? Asan kha thei bu fai tui hi mo. Ji tak a um te ho chi mai to wei chu mo. Ji tak a um chi te. Ahile glass khat hi bang jat a hisap a la chu? 20. 20. Oh. Ahile, iti gol in, dan khat i va gen ta, thupi, sarju, mangge, khongma, chule tak a hin vak nek jing thei dinga kisem sa um a, atui a don chi a um a, tui le khat, asuk lai tak ahi. Hijeh umna mun hi le Nute Bazar insong chung lam jong ahi. Hitak a hin mejok le chu um tho hi le atamjo hi thei kijotna mun hi ti dan a, abul a i va gen kha, i va gen lang kit hi hen la. Ahile, hichan hin, hitak Nute Bazar chu hichan hin va kichol phot kit hen la. Tuhin dan a iti gol in hitak hi Nute Bazar building asong chung ahi, asong chung a hin, me sang a hin, thei akijot tam a. Ahile tuhin anoi jok ahi, bang bang me um dim, ka kimu nai lou ahi jikin anoi hin va kum thai tin vak en hitiu le. Tuhin hitak hi, Nute Bazar anoi nung jok ahi, achung lam bol jou a tuhin anoi hin, nute khenkhat vak houlimpi hitin. Tak a hin me ding, nachang a um a, ajo a tuithu um a, thing a um bok a. Ajo le, ji hi bang he? Ankam thu. Ankam thu a um a. Bekan thu a gop mo. Bang mo. Ajo le ji hi bang kiti ji hi? Meitei ho chun heilupok. Heilupok ati ho khai di hi. Ji hi gotoi ho. Gotoi ho. Gotoi ho hi ji leng masel ji hi ankam. Ankam thu. Thu che a gam mo. Ahile, ji hi tuithu hi nang la bol he lou le? Mi a kila son. Mi a kila son. Ji hi na packet khat hin bang jat vel la la? 150. 150. Nang la jok phat tak ahile a packet. Ken ka jok na 150 ahi chu. La lak na hi bang jat? 80 ti ho vel. Kila ahi. Ti hin a packet a doi lou le hung um mai thei mo. Ti hin, ahi mi ma ji hi, la jok di phat tak ahile, ji jar hi chu, ji la, ji sang a neo joi khen ji chu um ta lou phot ti nai chu mo. Um tho na lai. 20 le ki, 20 man. 20 man, 30 man, ji 50 man mo. Jing ku toi thu kha ji gol khan, thingtang lam a pat kila son vek hi ding hi mo le. Ai lo. Thingtang lam a kila son lou je ho he mo. Oh, la. Thingtang lam a kila son le um. Ahile, i tak a la chu nai sot ei tam? Sot tho ta. Sot tho ta. Ahile ji me jok a hin insung ki enkol jou tho vin le hem? I khut hoi le chu a lok um hi jing, i khut hoi lou le pai, a lok um lou, ti tha mo lou jing mo. Ahile mo. Ahile mo. Me, me ding hi, hiti gol chi bang bang hi tai lang item chom chom ho hi. Mi ahung ngai ji tak a hin, ahung pik jing he ma hi lou ahile, ahung kiposup ho la chan tho se ko he? Ahung pik ho le um, akihol kom le um, jingkah tha min ahung po kho mo, kihol kom le um. Achang le thingtang lam a le hung tung ho le kisu kai. Gen thei lou. Lem. Ai, jo hi thingtang lam pat. Thingtang lam hung thot. Ji hi, het sao he jo hi, thingtang pa chun, sa, bong sai ta, nang vok sai ta, nang ui sai ta le jo hi, toi hun khom le tui a jo le. I khe to ka malcha me a, i bol le tui ahi ti gun hi. Ji hi, bong khat tai ji hi bang jat vel le sa pa le? Ji hi a sa ba mo, 50 ki chu. 50. 30 man te ko, a tan cha cha hi la mo. Hiti gol na chang hi hapta khat a kikoi thei di hiti hin a seng suk di? Se, se, se lou. Se lou ka ti chu, le a po hi chung san san. Ai, a po chung ke dong vel ngai hi. Ji hi ni bang jat vel kikoi hi ta di? Ji hi jani hung tung. Jani hung tung pan hi na lai chu. Ti hin, iti gol in. Ji hi, Jeh hi ankam thu atui ahi. Jeh hi 150 mo. 150 hi jeh hi ankam thu helou le chu kium lou mai thei hi jeh hi ankam apat a kisem a, atui hi chu malcha me ahilou ahile, agum ahile, antop bang me lut thei. Ankam sutui khat ahi. Jeh thei khat ahin iti gol in, ankam, jeh thei khat gym bak sem ding hin ankam tampi ngai ahi. Hika chun aman hi 150 akiti, a om mo pu, abol hile hahsa, ankam le tampi lut ahi. Jeh hin atui kibol, jeh atui kibol pen kha, ana kha jeh hi, jeh kipat ahin atui hung pot ahi jeh hi, ana ankam pen kha apho gam u jeh hi, 50 in ajoh kit u hi, alu ahem bang bang hem toh, thao le kan le tui a, ti hin simple deuh a i va hun lem, me tui mama khat ahi. Taka hin ankam thu hi ta hen lang, ahile, ankam thu che agop hi ta le le, tak mun ahin akimu ti kha, i va gen lang hi hen lang. Tuin jeh hi, Heilupu. Jeh hi, nang la lak son hi ta ding hi mo. Ahilou nang la sem ahile. Oh. Ahile jeh hi la lak phat tak le bang gol hisap a kila? Aser a kila hi. Aser a, ser khat bang jat vel? Ser khat chu kibang lou mo, ajuk te a. 200 a kila le, 250, 300. A kila son son nei pha. Kila son son. Jeh hi nang bang jat la jop ta jeh hi? I 50. I 50 hi ta. Amatna chu hiche ding hi vasa lak a, i huna. Ita kai la gimnam sutui ahi. Angen a bang ne ka chu chun tui kei lou ahi sa lak a. Kel ding chi ahi, ti chu i va gen lat. Gen la, ne toi thu, toi thu lou jeh hi go toi ho ahi. Ahile kipa ka um e o. Tuin lak hin Nute Bazar sung hi, ti gol in me tampi me chi chom chom a kijok a. Tampi mu ding in a um a, tingtang lam a pat hung kipan ahilou le hun a pat a kila, achung lam a chun theitui, adon tho ding hitan lang, vak nei tho ding hitan le, jeh lam a hin hun tho ding hitan lang, helpi ding chi chom chom me tamtak Nute Bazar sung hin mu in a um a. Jeh hi, Lamka sung ti mai le hin Lamka sung ni bazar a Nute a ding a, alen pen bazar, Nute Bazar alen pen loi khat ahi ziakin me chikip um ahi, sang a gopna ta, san gei a kimu, kaikung hita hen lang ajou le a tui chi chom chom kimu ahi. Ziak a chun i lampi khun vavak le hen le tui gen khel hita lou ahi ziakin, tuni a dingin chan hin doi khop phot hitin, hun kit phat tak ahile, la kimuto jel dingin jeh report hi, ka hung gen ahi. Chan chu hen la. Bye.